Peb tab tom no taug kev peb tuaj mus tua qaib na. Peb tuaj mus yuav txog na. Lawv yog Hmoob Ntsuab sav los? Txoj kev no yog txoj kev 95. Ncaj rau puag peb tuaj plaub leeg na. Tuaj Maiv thiab kuv thiab Zaj Koob thiab Lauj thiab. Peb tuaj txog pem cov qaib, peb tuaj mus tua qaib li cas, ib pliag tua qaib li cas no ces thaij rau nej saib na. Thaij me ntsis txog thiaj txog lawm. Peb tuaj txog chaw tua qaib na, qaib coob npaum li no. Qaib mas phav phav tom tus xwb na. Ib co kwv tij neej tsa no, lawv tuaj lwm qhov tuaj thiab, tuaj tua qaib thiab. Ces tuaj qhov twg tuaj na? Appleton. Cas nej tuaj ze luaj mas. Tsis tau mus xyuas tus tod seb lawv mus thab lub tsheb pem no tej lawv mus tom yim tod lawm. Nej ncaj qha tuaj qhov no xwb los? Nej puas tau tuaj saib tus tod? Ua cas nej yuav tua pes tsawg caum tus na, nej tuaj deb luaj na. Cov no tuaj deb na, Appleton. Ces tuaj pem tuaj los qhov no yog 3 xuab moos tawm na. Tus lub tsheb puas tab los yog lawv mus tua tod. Ces lawv qhov chaw tua qaib zoo li no. Cov no hu ua Amish na, cov no na. Ces, ceev zog lawm, ceev zog lawm. Sorry. Ces ua no, lawv lub no yog lub nplam qaib. Tua kiag peb tug plaub tug pov hauv xwb ces nws ua nws hauj lwm xwb, ci cav rau xwb. Ci cav rau xwb ces nws ci puag xwb ces tas lawm. Ces cov qaib, muaj qaib dub, muaj qaib dub na, cov no qaib dub, cov no qaib dawb. Lub chaw tua li no na. Lawv muab qaib uas tua hlais kiag, lawv muab ntxig taub hau rau hauv no, ob lub taub hau rau tshwm sab hauv no ces lawv hlais xwb. Lawv tab tom qab qab xwb. Tsim no tshav ntuj ntau, 7 moos 38 xwb na. Ub, ntiaj teb mas tshiab tag tag li, nroj tsuag zoo nkauj tiag tiag na. Qhov chaw no yog ntawm uas cov tswv no, cov chaw peb tau tua qaib na. Lawv cov neeg no hu Amish no, ces lawv nyob liaj nyob teb li no, ib yim nyias nyob nyias rau nyias daim liaj daim teb xwb na. Lawv nyob tsis muaj zos na lawv cov no na. Ces ib yam li peb cov laus thaum ub nyob rau npaj noj, nyob pem toj siab peb tias uas no, peb nyob twj cuab na yom, zoo li ntawd lawv kuj yug qaib yug nyuj, yug os yug npua. No ces lub no yog lawv lub tsev yug nees yug nyuj nyob rau hauv na. Lawv tu tsiaj tu txhu nyob rau hauv no. Ces lawv lub nram no yog lub lawv ua daus quav nyuj, quav nyuj quav nees rau hauv coj mus rau lawv tej liaj tej teb kom ua dab tsi kom zoo. Ces lawv ob lub no, ob lub no lawv caij, lub no thaim teb, lub sab no, ho lub no ces lawv lub caij lub laub nees na, nees lub laub es lawv caij mus rau ub rau no ces lawv caij lub no ces muab tog pem no khuam rau nees xwb ces nees cab lawm xwb. Ces lawv cov no mas lawv tsis siv tsheb na, lawv tsis siv tsheb tsis siv fais fab li na, siv rauv taws li peb nyob npaj noj xwb. Ces lawv siv li ntawd xwb. Ces cov dej no cov lawv da tsawg vij mam da ib zaug tsis paub thiab, tsis tau nug lawv. Mas ntau tsis tau tas xwb na. Tab tom ntoo qaib tom no, qaib dub nqaij xwb. Tsis muaj cov qaib dab nqaij no, twb cov qaib dub nqaij. Nej noog lawv ib tug pes tsawg nej noog na? Tsis noog los? Koj hais cuag li pes cuag li dawb xwb. Tej zaum cov qaib dub nqaij no ib nyuag tim os. Tsis dhau 5 dollar. Kom li cas yuav noj ces phem xwb. Muab puav los nyob li no na. Cov koj ntes ces tau yooj yim dua. Puas los ze yog? Ntim qaib tawm qaib, nws ntim nws qaib tawm qaib. Ua nws cov taws npau hauv thiab, cov npau taws tuaj thiab lauj.